Абон йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрӕздӕхт кадетты хсӕн дунейы чемпионаты уӕлахиздзау Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ йӕ тренер Коцты Тамерлан. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыл ӕмбӕлдысты ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Ручъы туннелмӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, спортуарзджытӕ ӕмӕ спортсмен ӕмӕ тренеры хиуӕттӕ. Уыдон стыр цинӕнкъарӕнтимӕ арфӕтӕ кодтой дунеон ерысты триумфатортӕн. Мӕнӕ хойппӕт кӕстӕртӕ цин кӕнынц. Се хсӕн мӕнӕ хохӕм дзӕбӕх скуывд ирон кӕстӕр лӕппу кӕй разынди, мӕ ноджыдӕр Ирыстонӕн йӕ код кӕй фӕбӕрзонддӕр кодта. Стыр бузныг уын зӕгъын Ирыстоны зӕххыл. Мӕнӕ цы зӕдты бынты рацыдыстут, уыцы зӕдтӕй алыхатт фӕзӕхст куыд уыд, цы зӕдты бын схъомыл султадон ныххус кӕнӕ куыд уый, мӕм дарддӕр хохӕм цысинӕдтӕ куыд бантыса, хӕйбӕрзонд уӕд. Уый фӕстӕ спортсмен ӕмӕ тренеры рахизын кодтой Цхинвалмӕ. Уым сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты дунеон пресс-центры. Уыдон дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты фарстытӕн. Фыццаджыдӕр радзырдтой се нкъарӕнты тыххӕй. Тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй Арсӕмӕджы ныхмӕлӕуджытӕй цалдӕры архайдимӕ базонгӕ Европӕйы чемпионаты ӕмӕ сӕм сӕхи цӕттӕ кодтой. Уый размӕ уыдыстӕм первенство Европы, ӕмӕ сӕ уже Европӕйы чи уыди, уыдоны зыдтам, чи куыд хӕссы ӕмӕ читӕй уыдон. Мӕ Европӕйы уыдис фыццаджыдӕр украинаг лӕппу, мӕнӕ Бестаевимӕ хӕссыди первенство Европы, Бестаев ӕрӕмбырдта. Стӕй ма ну, конечно, чи сбӕсти ерын алхатт традиционон грант тыхджын вӕййынц мӕ Америкӕ. Ма уыдонмӕ ӕд кодтам ӕфсӕдтӕ. Ацас Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Раздӕр ма ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпион ссис Бестауты Андрей. Ӕхсӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн ма Европӕйы чемпионатмӕ хъуамӕ ацыдаид Дзӕгъиаты Сослан, фӕлӕ йын Польшӕмӕ ерыстӕ уагъд кӕм цыдысты, уырдӕм визӕ нӕ радтой. Так Джагаевыл дӕр куыд мӕ носыд лӕппу лӕзудтӕн уверен, что куы ныццӕуӕд тынг хорз фенын кӕнджын нӕхимӕ тынг хорз бахатти, уымӕн ӕмӕ Россия рахӕссыди тынг хорз йӕ ныхмӕ лӕуджыты иуылдӕр фӕлахиси мӕ тынг расидыват кодтон, фӕлӕ, к сожалению. Тренеры ма афарстой, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей иуӕзы кӕй архайынц ӕмӕ зӕгъ сӕ иуы ӕндӕр уӕзмӕ ахизын кӕндзӕн ӕви нӕ. Арсӕмӕгмӕ тус-тустӕ ерынтӕккӕ йӕ уӕз кодта. Мӕ йын гӕнӕн уыджени мӕ хӕсо 97 кило молодежь уже пойду юниором. Вот Бестаев та цъус стырдӕр уӕзимӕ у, мӕ уый татьясты хӕдджынис, нымӕуаловтӕ. Мӕ даже иу уӕзы дӕр куы уйы, уӕд мӕнӕн, уӕд нын ерын нымӕуахӕм возможность ис, ӕмӕ сӕ иумӕ мохӕсы как минимум до финала. Мӕ дай бог мӕ финалы хӕсатмӕ сӕ иумӕ иу мирмӕ сӕт иннӕ Европӕмӕ дыууӕ дӕр стӕм дых, ӕмӕ хуыздӕр лӕппутӕ сты, лишь бы сӕхи хорз дарой мӕ тренировкӕ кӕнын. А так уый нын, уый проблема нӕу, что иу уӕзы сты. Сӕ кӕрӕдзитӕм соперниктӕ ма ныууадзӕт мӕ. Ӕз ууыл разы. Зассеты Арсӕмӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ сӕйраг хӕс у олимпион чемпион суӕвын. Уый ма куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕхи хорз бацӕттӕ кӕныны тыххӕй рахӕцы йе фсымӕр, дунейы зындгонд богал Зассеты Алениимӕ дӕр. Тренер Коцты Тамерлан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы йӕ хъомылгӕнинӕгты хъӕудзӕн фӕсивӕды кармӕ рахизын. Уым та сын уыдзӕн ноджы тыхджындӕр ныхмӕлӕуджытӕ. Бестаевна Зассеев уже молодежь хӕдчыстымӕджы. Молодежь, конечно, есть конкурента, тот же Магомедов, мӕнӕн Европа молодежь чи рамбылдта. Хулов Россия чи рамбылдта, Маша Козырев, исти лӕппутӕ, кӕстӕрты тынг хорз лӕппутӕ. Мӕ уыдонимӕ хъӕуджыни тох кӕнын. Мӕ уыдоны просто так рамбулӕн нал уыди. Уӕ зӕрдыл уылӕн кӕнӕм ӕмӕ Арсӕмӕг ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионаты кӕй архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы, уый фыццаг дыууӕ тохы ӕнцонтӕй рамбылдта Инди ӕмӕ Болгарийы минӕвӕртты. Ӕрдӕгфиналы йӕ ныхмӕлӕг уыд ирайнаг богал. Тох рауад тынг ӕндӕгъд, фӕлӕ уӕддӕр Арсӕмӕгӕн бантыст аст фондзы хыгъдӕй рамбулын. Финалы та тох кодта гуырдзиаг спортсменимӕ, уый та рамбылдта хӕрзӕнцонтӕй 10-0 хыгъдӕй. Хуриты Батрадз Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон.